Iyakhwinisa inkqubo yeli yengqawule ngokuphathelene nokukhululwa kwamabanjwa achaphazeleka kulwaphulo-mthetho lobundlobongela nokuxhatshazwa ngezesondo. Kulandela ukubulawa kuka Tazne van Wyk oneminyaka esibhozo wase Elsies River eKapa ngumrhanelwa ekutyholwa ukuba ungaphandle ngengqawule. Kutyholwa ngelithi ubomi bukaTazne butyumke ezandleni zendoda ibingaphandle ngengqawule. Umzimba wakhe ubhaqwe kwidrain malunga neekhilomitha ezilikhulu ukusuka ekhayeni lakhe Elsies River eKapa. Usapho lumgxekile urhulumente ngelithi ngesaphila umntwana wabo xa umrhanelwa ebenganikwanga ingqawule. Mr President, ubakhulula njani abantu abanje? Kufuneka kufe abantwana bangaphi? Siyabuza Mr President, bangaphi? Kuza kukhululwa bani ngoDisemba? Elinye iqela? Wie kom Desember maand uit? Nog 'n spannetjie? Umrhanelwa lo ubanjwe kaladokhwe wasiwa eKapa phezolo wabonisa abacuphi indawo esikuyo isidumbu. Umama kaTazne ufe isiqaqa esakufumana umphanga. Abahlali bayavutha ngomsindo. They don't bring death penalty in. That's why criminals come away with this. They commit crimes, go into jail, come out again on bail and do the same thing again. I think government must take those recommendations from the trauma center very seriously, and those recommendations are talking about these issues. Kule nyanga iphelileyo uMichaela Williams ominyaka 12 wasePelican Park kutyholwa ngelithi wabulawa ngumrhanelwa obengaphandle ngengqawule emva kokufunyanwa enetyala lokudlwengula. Umtyholwa kwesi siganeko sokubulawa kaTazne uza kuvela enkundleni kamantyi eGoodwood ngomso.